dey look me korokoro or you dey hear me whine whine, na be say you tanda gidigba on top of the chairman television station, Wazobia Max TV. And every Tuesday and Thursday from 7:30, we dey carry koko of the matter come give you. Now, people go look my face say, "Ah, wait oh, e don tey since we see your fresh," make I blow my trumpet, "your fresh face." That na because of say, based on all this social distancing talk and everything wey get to do with how people must protect themselves for coronavirus period, we dey try see how we go balance am. But we are back, bigger and better, with fresh, fresh episodes as everything dey happen inside obodo Nigeria. So today, on top of koko of the matter, as we dey talk am o, say na the koko wey dey inside the matter na we dey discuss. We go discuss the koko wey dey inside the matter and talk am the way wey the thing take be. So una welcome. Call your neighbor. This talk wey I dey talk now, na the reason I dey buy time. So tell your neighbor say, "Ezugu Chukwudi don come back o, on top of Wazobia Max o, koko of the matter o, on your TV o." Call them now. I give you small time to call them. Call them, call them, call them. Okay, you don call them finish. Make we enter inside the koko of today matter. Now, as we dey fight this coronavirus yamayama disease wey dey inside obodo Nigeria, the people wey dey important pass after God na our health workers. Who be our health workers? Doctors, nurses, people wey be say dem be pharmacists, people wey dey work for all this lab where dem dey test people samples. Na these people, na dem dey important pass. And everything wey dem need, we suppose give them. All the support wey dem need, we suppose give them. Na why we cut cap give Oga Presido, wey talk say he commend their work and he also salute the courage of Nigerians. We dey pray for them because dem be people papa, people wife, people husband, people mama, people children. Say make dem dey safe, but we go continue to dey talk everything wey concern them. Now, wetin be the thing wey concern them, wey be the koko of the matter? Now, last week, report come out say 77 of our health workers dem, dem don test positive to coronavirus, and e get the ones wey don catch Lassa fever. Now, make we no forget say Lassa fever too na another disease wey be say e dey cause problem inside obodo Nigeria o. 77 of our health workers. Now, this thing just be like soldier wey dem train, give weapon to go fight, wey be say e don come wunjure. If out of the health workers wey we get inside obodo Nigeria, wey dey complain say e no reach based on our population, 77 don catch coronavirus and Lassa fever, wetin exactly we dey do to see say their security and welfare e dey 100% gidigba? Now we get doctor, Dr. Samson Shonowo, wey be say he go join us to talk on top of this particular matter. Dr. Samson Shonowo, I cut cap give you. Welcome to Koko of the Matter. Good morning, Chukwudi. Thank you very much. Welcome. Na actually after, na evening na we dey. E be like say the place where you dey, e be like say na, but mo just leave am, mo just continue our discussion. But good evening to you. Now, Dr. Samson, I go like make you just paint picture of how e dey inside isolation center. Because isolation center no be place wey be say person go just wake up, wear fine cloth, say he wan go visit person. Dem no dey share jollof there now. Dem no dey share small chops there. Na place where dem dey treat people wey be say dem don see this trace of coronavirus inside their body. As a doctor, as person wey know, as person wey be say get friend, wey get experience, I go like make you just paint the picture of how isolation center dey dey so that people go understand. Before I even talk about the isolation center thing, you been mention say health workers, say doctors, nurses, pharmacists, lab scientists. But you don forget say for this coronavirus period wey we dey so, we also get cleaners and ambulance drivers. You understand? They are also very, very important too, because na dem sef dey do most of the work for that isolation center. Anyway, that's by the way. Now, isolation center, the name long, but na hospital. You understand? Na like every other hospital, but this one dem build am specially for all this kind yamayama disease like coronavirus, wey dem dey call highly infectious disease. Na im be say na disease wey be say if one person get am, e fit give another person sharp sharp. Na wetin dem build isolation center for. You dey hear me? I dey hear you. Continue. We dey hear you. Wetin dem build isolation center for? So basically, the thing be say dem build am to keep everything inside. Anything wey enter must not comot except human being. You understand wetin I dey talk? Even you know say if doctor dey attend to patient, he dey always write something inside him book after he don test am finish. For isolation center, dem no make you write anything for inside book. Everything wey you observe, you go go one window, go tell, use mouth talk am to somebody wey go type am on top phone. You know as e dey be. Na so dem make some modifications so that diseases no go lead. For example, depending on the kind money wey dem spend there, for the highly specialized, for the one wey dem really spend money on top, where you go pass enter, no be where you go pass leave. If you pass here enter, na the other end you go pass comot. You understand wetin I talk? Everything wey dem use inside, na once dem dey use am. Dem no dey say, "I go use this glove for this one, I go use am for another person." Any clothes, all those suits wey dem dey wear, any of them wey dem wear, na once. You understand? And all those things no cheap. You understand? Another difference between isolation center and normal hospital be say the kind things wey dem dey wear, no be that white coat the healthcare workers for there dey wear. You understand? And no be anyhow doctor or anyhow nurse or anyhow pharmacist or whatever. No, na doctors and nurses and cleaners dey dey there basically. No be anyhow. Dem dey always train them specially for that kind place. It is just a regular hospital o. Only be say no, you no go visit any, nobody dey accept visitors for that kind place. You understand? Whatever. Okay, Doctor Samson, from all this thing wey you don explain, I dey very sure say people wey dey house, dem go really know say when we dey talk about this coronavirus yamayama sickness, na something wey dey very, very serious. Because place wey be like hospital where doctors no even dey write anything for paper. After the guy don check or the babe don check, he don observe, he go go window, go talk say, "See wetin I don see o, see wetin I don notice o." That one go type am. E mean say everybody dey dey extra careful to see say this yamayama disease, the thing no spread. Thank you very much for this explanation. And I dey sure say plenty people wey dey out there go look say, "Eh, so na like this this place dey," and dem go dey very careful. Now, Doctor Samson, as a medical doctor and as person wey be say you get plenty experience and you know this thing, I go like make you just also explain wetin go dey go on for the mind of these health workers dem wey be say dem dey these isolation centers, dey help see say this yamayama disease o, the thing no spread, and those wey sick, dem dey well. Because, for example, person wey be say normally as a doctor, he go just wear that their white wey dem dey wear, but this time around, dem go cover head, cover eyes, cover nose, cover body, cover leg, and everything wey dem wear. Once dem dey comot there, dem go comot am. No be wetin dem dey wash, come carry go house. I go like, wetin you think say go dey go through the mind of these our strong doctors dem and health workers wey be say na dem dey lead this fight to see say this coronavirus e no spread inside obodo Nigeria? First of all, make I tell you one small thing, one small process. If person wear, you sabi that cloth wey dem dey wear, wey all of them dey be like person wey dey travel go moon, that space suit wey dem dey wear. PPE. Enter that center, PPE. Everything na PPE, na general term. Glove sef na PPE, mask na PPE. That one na suit. Understand wetin I dey talk? So if that person, maybe na doctor or nurse, enter that isolation center, go see patient. As he come out, they go first spray you with chlorine, chlorine water. You go take off glove, then go spray your hand with chlorine. For everything you take off, and those things plenty. For everything you take off, they must spray you with chlorine. You understand? Those of us wey don go swimming pool, go swim, but all those swimming pool, dem dey use chlorine treat. You know as chlorine dey be. You understand? So this thing dey happen to them on a daily basis. See countries wey get better health system pass us. On top all the things wey dem dey get, dem still dey get am. Health workers, make I use doctors and nurses, health workers wey dey work for this isolation center, dem get family, dem get wife, dem get pikin. They are human beings like you and me. Wetin you think say dem sef go dey think, despite knowing for their own mind say even this thing wey dem dey wear, e no even dey enough to protect them? Wetin you think say dem sef go dey think? You understand? Na why we dey encourage people, at least the less the amount of people dem get to treat, the less chances dem get to dey infected themselves. Na why we dey beg people say make dem stay at home, make dem observe all this stuff so that the spread go limit, so that, you know, health workers sef go fit go back to im own family. All of us get family now. You understand wetin I dey talk? And na so. Dem sef dey fear now. Very, very true. So, Doctor Samson, wetin we go do be say, with all this explanation wey be say you don give us about how these isolation centers dem dey and wetin these our health workers dey go through, I wan pray o, I wan pray o, say all these our health workers dem wey be say dem dey make this big sacrifice to see say this yamayama disease no spread for this country. Imagine say you comot glove, dem spray you chlorine. You comot this one, dem spray you chlorine. You comot this one, dem spray you chlorine. Dem just dey spray you, dey spray you. Even mosquito wey dem dey spray water pia pia sef, dem no dey spray am like that. Oh, this our health workers, God go bless una. Doctor Samson, make e no just be say na only pray I dey pray, because for this country, we too dey pray, and we don use pray, pray, pray cover the thing wey we go do. Make we talk about the welfare, the safety of our health workers. I dey hear you. We wan talk about the welfare and safety of our health workers. Now, Doctor Samson, okay, dey talk, I dey hear you. And I want to say, even with all these things, some of us still dey go volunteer o. Yes, now, because some of us think say, if you say you no wan make this thing come meet you for house, come meet you and your family for house, you wey get, like you said, like you talk before, say you be soldier, you sabi fight something. Instead of you make you go war front, go fight that thing, make you no reach as you come stay for house. Eventually, the thing go come meet you for house. Na why some of us dey even volunteer for the, a lot of people dey, quite a number of people dey volunteer for the program now. The government dey train some health workers to put them for isolation center. At least the last time I went to Mainland Hospital, Yaba, they build another isolation center for outside. I even saw the commissioner for health there sef. That's in addition to the one wey dem build for Onikan. And I said dem dey build another one for Gbagada. You understand? So, of course, to us, nothing wey the government do can ever be enough. But at the same time, they are still doing something. So make we sef, all of us na the government, make we sef work alongside them. Because if we dey talk say na this one job be this one, na that one job be that one, na all of us go suffer am last last. And the funny thing is, na most of us no get money for hand. So at the end of the day, in a way, some people get where dem go run go. Most of us no get where we go run go. So e better make everybody work hand in hand, make this thing go. Abeg, your next question. Doctor Samson, you be even talk say some people dey do volunteer work. For English, yes, volunteer means say person just come and talk say, "I wan do this thing because I wan help." No be like say dem even force the person, or dem tell the person say, "Oya, collect this amount, come do." The person just dey do am. So we get health workers wey be say na volunteer dem dey volunteer for this particular matter. So Yes. Hey. Yes, na volunteer. Yeah, people dey volunteer. That one I know because I dey part of them. Hey, Doctor Samson, Doctor Samson, abeg, I no wan talk too much. I wan increase my prayer. You know say that time I just pray short prayer. Now I wan pray. If no be say make e no be like say I just do the thing, I for speak in tongues join, but I know say I no get that gift. But this our health workers, God go bless una. God go bless una family. Everything wey una want, una go get. Una no go suffer. No bad thing go happen to una. Before I even say amen, make I come ask this question, because no be just to say amen, because e be like say na wetin many of our politicians dey like. Amen, amen, amen. Dem no go see action. Now, Doctor Samson, make we look this our health workers. Those wey be say dey do this work based on wetin dem say make dem do because na their work, or those wey even dey volunteer to do this particular work. Where we suppose start from if we wan talk first about their safety, before we come talk about welfare o, about their safety. And the reason why I talk about safety na say, some few weeks ago, for inside Delta State, Okpanam, the resident doctors there, dem bin talk say dem dey go strike. Wetin happen? Dem say some of their members say security people wey dey road, when they check, say no waka anyhow. Even if dem don introduce themselves, dem show them ID card, say some of them, dem dey use koboko dey wipe them. Some of them, dem dey use tear gas dey kiss their face. Say all these things na things wey be say e dey vex them. So tey dem vex, dem go on strike. Now, wetin be the thing wey we suppose dey look if we first talk about the safety of these our health workers? Some of them wey dey live for somewhere, how dem go take carry waka go this place wey dem dey work, wey be say nobody go disturb them, wey be say security go dey? By your own understanding and your idea, wetin be the things wey you think say we fit do to see say dem dey protected, talking about safety? You understand, the mostly this thing wey you dey talk na administrative. You understand? Na for people wey dey in government, wey dey make policy. I thank God say to an extent o, no be say I dey support or anything. Lagos State no too dey like that. You understand? People, health workers wey get ID card and pass, dem dey move. Although the police no too dey respect that pass. Dem talk say anybody fit go manufacture that pass, but that pass no get name, e no get photo on top. Dem talk say anybody fit manufacture. But if you get your ID card wey show say you be doctor or you be nurse or you be health worker, dem go allow you move. You understand? I don't know why. I don hear say even Imo State sef dey like that. I heard about the Delta thing. Na their government suppose, you understand, take care of that one. No be me go tell them wetin to do. Dem know wetin to do. Why police sef go dey beat health worker, person wey show you ID card, when dem know wetin dey happen? You understand wetin I talk? Anyway, as far as where I go for the volunteer thing, dem don make us know say no be by putting on that PPE or whatever, no be him be that one sef dey part of am, but if you put am on properly, you must take am off properly. If you no take am off properly, you go don touch one part of your body wey you no suppose touch before you know, you don carry the disease comot place. So taking it off is equally as important as putting it on. You know say dem talk say the disease, the virus dey survive on surfaces. So if you wear that suit, that goggle, that cap, that glove, you wear everything enter. One person cough, you know say e no go touch your body, but na on top the suit e go dey. But if you wan comot, like that man for that burial, for that VIP burial, that Abba Kyari burial, that one wey just dey talk, wey just dey take off the thing anyhow for one corner. If that thing don dey the suit now, e don touch that suit anyhow now. So no how, no how, that guy don carry the thing for body. If the thing don touch that suit, that guy don carry that thing for body and e don spread am for im community. Definitely. You understand wetin I dey talk? Yeah, I understand you, Dr. Samson. E don really show say people need to even dey extra careful as e take concern this thing. I like the first idea wey you bring come say if health worker show ID card, wey even carry im face, e go good make you tell am say, "Ah, we appreciate wetin you dey do." Carry waka dey go. And you don also talk about safety for health workers. Make we put mouth on top of that particular safety, because I know say you call chlorine, no be soap. Chlorine no be soap water o. Wetin be those things wey be say dem suppose provide for this our health workers dem, so that in case dem wan comot something for their body, dem go fit comot am without stress, and anything wey dem need to use dey safe, no be only security of police or army, safety for their work too. Wetin be the thing wey be say dem need? But Dr. Samson, before you answer that question, we go carry waka enter inside small break. When we go this break, come back, we go start from this place of say you wan answer question about safety. Before we go come end with welfare, the money and insurance for our health workers dem. Everybody wey dey watch, na koko of the matter, and we dey discuss health, we dey discuss safety, we dey discuss welfare of this our health workers dem wey dey help us to fight this coronavirus. No go anywhere, we dey come back. Welcome back to Koko of the Matter on top of the Chairman Television Station, Wazobia Max TV. My name na Ezugo Chukwudi. And Tuesdays and Thursdays, 7:30, na we dey carry all of the action tori wey dey happen inside obodo Nigeria based on the koko wey dey inside the matter dey come to you. Before I go that break, our ogbonge visitor, Dr. Samson Shonowo, we been dey ask am question as e take concern how our health workers dem, dem go dey in better health, dem go dey safe, and their welfare inside obodo Nigeria for this fight wey dem dey help us or wey dem dey lead to fight against coronavirus. And before we go that break, I been ask am say, okay o, he talk about how dem dey use chlorine dey disinfect everything wey dem dey wear and also their body so that dem go dey safe. We wan talk some more on those things wey be say government need to provide so that our health workers dem wey dey do plenty work, dem go dey very, very safe. Dr. Samson, over to you. Okay. Now for the training wey we go and from wetin I see, na three ways the government dey use. There's the administrative part. Na those ones dey formulate policies, dey buy equipment, dey do stuff. You understand? There's the engineering and there's the environmental. You understand? So the thing wey I wan let you know be say for inside the isolation center, no be only doctors and nurses dey there. You understand? E get some people wey dem dey call hygienists, as in people wey get to do with cleanliness and everything. So like you said, the PPEs don dey provided, although different stories don dey fly around as far say maybe whether Lagos State still get PPE o, abi whether Lagos State no get o. I'm not really sure of that. Some people talk say e dey. From the training wey we go, dem assure us say e dey, as in e yapa for ground. But the thing be say scarcity dey for PPEs worldwide. So we get enough, according to the people wey train. They say we get enough. You understand what I'm saying? So that's for the PPEs. And PPE involve gloves, mask, goggles, and that suit. You understand what I'm saying? So then protocol dey. You can't just walk into the isolation center anyhow, even if you be doctor. There are times you go in. E get time wey doctors dey go in. E get time wey nurses dey go in. You understand wetin I dey? E get time wey dem dey serve food. You understand wetin I mean? And anybody wey wan enter, you have to inform maybe like the hygienist or one other person that you are going in. So that one go prepare your protocol, things wey you go do. Now that suit, if you wan enter, no be you go wear am yourself. Na one person go assist you in wearing it. You understand? And as you dey do am, the hygienist sef dey for background, dey remind nobody senior each other for inside that isolation center. Nobody senior each other. If e be say na cleaner go remind you say, "Ah, oga, you don miss one step for your normal protocol or your normal standard operating procedure." You understand? So everybody dey work hand in hand. That's the best way to ensure safety. Safety, not welfare, safety of health workers, you understand? And as you dey comot, everybody don know wetin e suppose do. And there is room to remind each other of what we are yet to do or what we ought to do or what we've not done. You understand wetin I dey talk? So standard operating procedures dey in place to ensure safety of the health workers. As you dey wear am, as you dey comot the thing, you understand? There are specific things you need to wear. There are some things you cannot bring in. You understand? If you carry paper enter that isolation center, you must trash am for dustbin. If dem carry food enter there, nobody chop that food. Na dustbin straight. Dem no dey carry am comot. You understand wetin I tell you? Na so the thing be. Okay, Doctor Samson, this talk wey you don talk now don emphasize on the safety of our health workers dem. And from the things wey you don talk and the fact say you say, okay, from experience, so the assurance wey dem give una, we wan believe say those wey be say na their work to do the administration part, get all the things wey dem need, dem dey do am well. And we will continue to dey discuss the matter. Now, I wan like make we talk about the welfare. Make we talk about the welfare, because security na one thing, welfare na another. Even people wey dey volunteer or those wey be say dey do the thing because, okay, oh, based on say dem dey work for government, na like this the work don dey now. Wetin be those things wey dem suppose consider most important? Some people don argue say hazard allowance, 5,000 naira. That time when dem talk that thing, plenty Nigerians shout. Others come dey clamor say, in fact, the first place wey dem suppose start from na life insurance. Doctor, with your experience as a health worker, wey be say some people don even come your hospital, maybe out of vex, dem don jack, jack, jack your lab coat, say, "Doctor, you don't know what you are doing." Even though na you be the person wey be say get the experience, wey be say na you dey help o, dem don jack your lab coat, say, "You don't know what you are doing." All the things wey una dey see, where dem suppose start from first, if dem dey talk about the welfare of our health workers dem? Well, the welfare thing, that one no be hidden subject. But I hear say dem don increase am from 5,000 to 25,000 naira. I don't really, to me, oh, I no see wetin 25,000 naira go do. If something really happen to person, I no see wetin 25,000 naira fit do. You understand? In most hospitals sef, 25,000 naira sef no even fit foot your bill for one clinic visit. You understand wetin I dey talk? As per the welfare, I can't really say for now because me, I no dey service again. I don resign since 2016. But I can speak from the volunteer angle. Now, na volunteer, you are not expected to be paid. So I no go talk about remuneration for volunteers. You understand? Because in the real sense of a volunteer, you say na you carry yourself come, say you wan come help. So whatever it is they give you as remuneration, fine, you take it. You understand what I'm saying? But the insurance thing, they did give us, I won't say, I no go talk say they give us form too, but they ask for some details. Your name, your account number, your next of kin, your beneficiaries, how you want make dem share the money to the beneficiary. If na more than one beneficiary you get, you state am there. If there are details of the beneficiary, then how much, the percentage of your, say na the insurance sha, or the money wey dem go pay for the insurance, wey you wan make each beneficiary get. As in sharing ratio for the beneficiary, if you have more than one, you go list am for them. But the amount, the people wey coordinate our own part of the training, no, dem no give any specific. Dem say na only governor fit answer that question, because when me, I ask them, "Ah, how far, how much be the life insurance?" Because dem talk, dem no even talk life insurance, dem talk say if, in case anything happen. They didn't use the word life insurance. You know, they didn't use the term life insurance. They said, "In case anything happens, who are your beneficiaries?" And the ratio wey you want make dem share, there are more than one. Dem no talk the amount. Na there me come dey skeptical because a lot of us ask questions. But they did say that's as per the life insurance. Dem talk say accommodation go dey. I'm not sure about feeding, but they said accommodation go dey and stipends go dey too. I don't know how much stipends are, but like I said, if you, let's forget say na Nigeria we dey. If you carry yourself, talk say you wan go do volunteer work, do not expect to get paid. If they give you something, fine, because na volunteer, no be employment. For the people wey dey work for civil service normally, I don't think they are using them, except the ones wey dey work for IDH itself. But the people in other general hospitals, I don't think they are using them in the isolation centers unless they volunteer, because civil servants too, civil servant doctors too, dey with us during the volunteer program. So some of the civil servants, doctors wey be civil servants, dem sef volunteer. You understand? So I can't really say, talk about the welfare of the government workers, doctors that work with the government for now, because I really am not. But when I was there, oh, na 5,000 naira, and even when I do overtime, I see patient, see patient, see patient. I get shoulder pain. I go pharmacy, say make dem give me small painkiller, maybe like paracetamol, ibuprofen. Omo, dem go talk say I must pay. You know. You must pay. You wey be say you be doctor. Yes, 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 I must buy am. But no be this. That was during the last regime, not this regime anyway. I'd already resigned before. I don't know what changed now. Even at that, for all our doctor meetings, na every time we dey always contribute for one doctor or the other. Maybe you get stroke, oh, maybe you get this, oh, you get that, oh, omo, you go pay for yourself. Oh. But the painful part be say one tout go wound, they go carry am come our hospital. Then somebody go call one person wey go call the MD. Before you know, dem go treat the tout for free. Everything. And if your own staff, if anything happens to your own staff, he must pay. Now then, yeah, that was the last regime wey pass. I don't know how. Okay, e be like say somehow, the way wey be say technology dey do, but Doctor Samson, all the things wey be say you don share give us, I dey very sure say everybody wey dey watch don learn say our health workers dem na big work na im dem dey do. We appreciate them. We go continue to dey pray for them. We go continue to dey give them support. But wetin dey most important, everything wey be say dem need from the equipment wey dem need to do their work well, we must push say make government give them from their welfare, so that them too no go be say the work wey dem dey work, dem just dey sweat, dem no dey see reward. We go continue to dey shout the matter. So once again, I go pray o, say all our health workers, God go bless una. God go bless una family too, because this time around e no easy. I dey very sure say person wey be say no, say the kind work wey e dey do, na this yamayama sickness na him e dey go face every day. The person no go just go dey meet him family people dem anyhow, dey hold them, because he too go try do everything wey he fit do to dey safe. And together as a people, if we follow all the advice wey be say the health experts dem don give us, say make people avoid touching their eyes, their nose and their mouth, make dem dey wash their hand well for at least 20 to 30 to 40 seconds. Make dem dey use hand sanitizer, make dem dey use soap, make dem dey see say everything wey dem dey do, dem dey try do everything, make everything dey clean. We go do all the thing wey we fit do to pursue this yamayama disease comot inside obodo Nigeria. And from the 4th of May, wey be say for Nigeria, for Lagos, Ogun and Federal Capital Territory wey no dey under federal government imposed lockdown go dey open small. Make we do everything wey we fit do, follow all the guidelines wey be say NCDC, the state government and federal government don put down, so that all of us go dey safe. By the grace of God, when we come back again on top of koko of the matter, we go use our eyes see ourselves. Una see say I no touch my eye o. We go use our eyes see ourselves, and God go keep us safe. Now, talking about keeping safe, me sef, I dey try my best to keep myself safe. Na why after I talk all the talk wey I talk here, you go see say na only me dey talk here. Doctor dey far, I go also wear my own face mask. Una bye bye.